La vida es injusta, ¿cierto? Yo nunca seré rey, y tú nunca verás la luz de un nuevo día. Madre nunca te enseñó que no hablaras con la boca abierta. ¿Y ahora qué quieres? Estoy aquí para anunciar que el rey Mufasa está en camino. Más te vale tener una buena excusa por haber faltado a la ceremonia. Oh, estoy temblando de miedo. Jafar, suéltalo. Vaya. Mi amado hermano desciende de las alturas para juntarse con los plebeyos. Sorabi y yo no te vimos en la presentación de Simba. Oh. ¿Era hoy? Me siento de veras terrible. Como hermano del rey, tú debiste estar en primera fila. Yo estaba en primera fila, hasta que llegó esa mugrosa bola de pelos. Esa mugrosa bola de pelos es mi hijo, y tu futuro rey. Oh, practicaré entonces mi succión de glande. No me des la espalda a mí, Jafar. No, no, Mufasa. Será mejor que tú no me des la espalda a mí. ¿Me estás retando? Calmao, hermano. Nunca jamás me atrevería a retarte. Qué lástima. ¿Por qué no? En la inteligencia, yo tengo la parte del león. En cuanto a la fuerza bruta, creo que no recibí buena herencia. Qué marica. ¿Qué será que voy a hacer con él? Papi, papi, vamos, vamos, tenemos que ir, despierta, tú lo prometiste. Ok, ok, ya voy. Mira Simba, todo lo que la luz toca es nuestro reino. Wow. El tiempo de un soberano asciende y desciende como el sol. Algún día el sol se pondrá en mi reinado y saldrá contigo como el nuevo rey. ¿Y todo esto será mío? Todo. ¿Y qué hay de ese sombrío lugar? Eso va más allá de nuestras fronteras. Nunca debes ir ahí, Simba. Creí que un rey podía hacer lo que quisiera. No seas imbécil, Simba. Todo lo que ves existe en un delicado equilibrio. Como rey tendrás que entender eso, respetar a todas las criaturas, desde la pequeña hormiga hasta el feroz antílope. Pero papi, nosotros comemos antílopes. Sí que eres un verdadero imbécil, Simba. Su Alteza, hienas invadiendo el reino. Oh papi, ¿puedo ir? No, hijo.
Nunca puedo ir a ninguna parte. Porque no eres más que un marica. Ey, tío Jafar, ¿adivina qué? Aborrezco las adivinanzas. Me convertiré en un rey. Oh, grandioso. Mi papi acaba de mostrarme el reino, y yo lo reinaré todo. ¿Pero no te mostró lo que hay más allá del límite norte? Bueno, no. Él me dijo que no podía ir allí. Y tiene toda la razón. Es terriblemente peligroso y solo los leones más valientes van hacia allá. Pero yo soy valiente, ¿qué hay allí? No, lo lamento, simplemente no te lo puedo decir. ¿Y por qué no? Un cementerio de elefantes no es lugar para un marica. Oh, creo que dije demasiado. ¿Un cementerio qué cosa? Bueno, supongo que lo ibas a descubrir tarde o temprano. ¿Me prometes que no irás a ese horrible lugar? Lo prometo. Buen chico. Ahora vete y diviértete. Hola, Nana. Hola, Simba. Ven, me hablaron de un gran lugar. Pero Simba, estoy a mitad de mi baño. Y es hora del tuyo también. Mamá, me estás despeinando. Ok, ya estoy limpio. ¿Podemos irnos ya? ¿Y a dónde vamos? Espero que sea algo interesante. Sí, es un lugar genial. Mami, ¿puedo ir con Simba? ¿Y tú qué dices, Gaby? Bueno. Por fin. Está bien, siempre y cuando el ave vaya con ustedes. Oh, no. No el ave. Apresúrense. Entre más pronto lleguemos, más pronto nos iremos. ¿A dónde vamos de veras? A un cementerio de elefantes. Wow. Tenemos que deshacernos del ave primero. Vale, pero ¿cómo nos deshacemos de esta lacra? Oh, yo sé perfectamente ¿qué cómo... están susurrando ustedes dos? Con eso de que están prometidos y tal. ¿Prome qué? Prometidos, novios, futuros. O sea... Algún día, ustedes dos harán el delicioso. Buah, no puedo hacer eso, ella es mi amiga. Deja de ser tan marica. Vale, quédate aquí. ¿Por qué debo quedarme aquí? Vale, perfecto, lo perdimos. Ey, Simba, creo que deberíamos empezar a practicar. ¿Practicar qué cosa? Ya sabes, lo que la ave dijo que deberíamos hacer en el futuro. ¡Qué asco! ¿Qué estás haciendo? ¡Sácate de acá! Quiero estar encima. ¿No te parece genial? Nos podemos meter en líos. ¿Qué están haciendo ustedes dos aquí? Ay, no, no tú. Ahora mismo, corremos un verdadero peligro. ¿Quién está siendo el marica ahora? Ambos son unos maricas y me los voy a tragar con todo y espinas. Corran por sus vigas. ¿Dónde está el ave? La lacra se fue volando. Ven, gatito. Eso fue todo, vamos a hacerlo de nuevo. Si se vuelven a acercar a mi hijo otra vez, nunca más. Papi, lo lamento. Lo lamentarás de verdad cuando lleguemos a casa. Te quiero dentro de mí. Balú. Sí, su alteza. Llévate a Nala. Tengo que enseñarle a mi hijo una lección. Vamos, Nala. Simba, mucha suerte. No. Desobedezcas. A tu padre. Nunca. Más. Ahora ve a reflexionar sobre lo que hiciste. Joder, cómo odio a esos dos leones. Sí, son molestos. Y peludos. Y gruñones. Y además son... Muy feos. Ay, no creo que nosotros los leones seamos tan mugres. Ah, eres tú, Jafar. Teníamos de que fuera alguien importante. Tú sabes, como Mufasa. Eso sí es poder. Cierto, apenas oigo ese nombre se me encrespan los pelos. Mufasa. Uy, dilo de nuevo. Mufasa.
Mufasa, Mufasa. Joder, estoy rodeado de imbéciles. No fueron capaces de deshacerse de Simba. Bueno, tú sabes, no estuvo precisamente lo que se dice solo. ¿Y qué se supone que íbamos a hacer? ¿Matar a Mufasa? Sí, señor. Tengo un plan, pel en la oreja. Ahora espera aquí. Tu padre te tiene preparada una gran sorpresa. Wow, ¿de qué se trata? Si te lo digo, ya no sería una sorpresa, ¿cierto? Pero tío Jafar, por favor. No. Esto es una sorpresa para ti y tu padre. Quédate aquí mientras yo lo traigo. Voy contigo. No. Quédate aquí en la ropa. No querrás arruinarlo todo como aquella vez con las hienas. ¿Supiste eso? Oh, pero si todo el mundo lo sabe. Por suerte papi estuvo ahí para salvarte. Y aquí entre nos, yo de ti trabajaría en esa cagada de rugido que tenés, jeje. Está bien. Estoy hambriento, tengo que comerme al menos una. No te muevas, tenemos que esperar la señal de Scar. Ahí está. Ahora sí. Cagada de rugido, da. Mire, Alteza, la manada se mueve. Qué raro. Mufasa, rápido. Estampida, en el cañón. Simba está ahí. Simba. Baloo, ayúdame. Tu padre está en camino, aguanta. Rápido. Aguanta, Simba. Oye, Jafar, esto es horrible. ¿Qué debo hacer? ¿Qué debo hacer? Ya sé, buscaré ayuda, eso es lo que haré. Hermano, ayúdame. Ay, ay. Larga vida al rey. Simba, ¿qué has hecho? Había una estampida, él trató de salvarme, fue un accidente. Accidente y una mierda. Conseguiste que tu padre muriera por andar jodiendo con la manada. Solo espera a que tu madre se entere de esto. Te dará con la chancla hasta la muerte. No con la chancla. No, por favor. Corre, Simba. Corre. Y nunca regreses. Mátenlo. Creo que murió bien morido. Sí, vamos a casita. Estimado grupo, traigo buenas y malas noticias. La mala es que Simba y Mufasa están terrible muertos. Oh, por Dios, ¿y las buenas? Soy el nuevo rey, perras. No, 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 no,
Mira, flaco, esto de muerto león. Qué pulento, vamos a comerlo. La concha de mi madre está vivo. Qué pulento, vamos a matarlo. Pero Pimón, siempre quise crear un león pendejito. Ya, Pop, está bien, se queda con nosotros. ¿Y ustedes quiénes son? Yo soy Pimón y él es Tumba. Somos refachero león. ¿Refa qué cosa? Refachero, solemos decir Hakuna Matata. ¿Macumba patata? No, po, imbécil, Hakuna Matata. ¿Que la cuca te mata? Hakuna Matata. Ráfaga matraca. Hakuna Matata. Chuchua chuchuaya. Sí que está apestado, imbécil. Cortale, flaco, vamos a caminar. Alta lija, ¿qué hace? Qué ganas de un asadito de cebras. No quedamos sin cebras. ¿Algún antílope? No. ¿Elefante? Eres imbécil. Si un fachero querés ser, comer como nosotros debes hacer. Cacha esta hueá. Yuj, ¿qué es eso? Comida po león. Puaj, qué asco. Sabe a poroto jicompilco. Nutritivo y recopado. Le vaya a agarrar costumbre. Dale, no sea maraco. Bueno, coquimbo maraca supongo. Mátenme ya. Culeado bacán. Como extraño a Mufasa. ¿Qué es lo que acabas de decir? Nada, nadita. ¿Conoces la ley? Nunca vuelvas a mencionar ese nombre en mi presencia, yo soy el rey. Como sea. Jafar, no hay comida, no hay agua. Sí, es la hora de cenar y no tenemos ni para hacer un asadito. Es obligación de las leonas traer la comida. Ah, sí, pues no las veo haciéndolo. Va, pues cómanse al ave. No quieren eso, tengo COVID-19. Y yo que creí que sufríamos con Mufasa. ¿Qué dijiste? Dije que mi casa es tu casa. Bien, ahora fuera de aquí. Pero aún hace hambre. Rájense de acá. Uf, buen fleto sin baculeao. Gracias. Boludo, estoy relleno. Chorros, ¿nunca se han preguntado qué son esos puntos brillantes en el cielo? Yo sé lo que son. Son luciérnagas que se quedaron pegadas en esa hueá medio oscura de arriba. Re piola, y yo que creí que eran bolas de gas que ardían a millones de kilómetros de acá. ¿Y vos qué crees, chabón? Bueno, una vez alguien me dijo que los grandes reyes del pasado están ahí arriba velando por nosotros. ¿Por qué sos tan imbécil? Simba está vivo. Llegó el día. Tumba. ¿Qué chucha te pasa, weón? Ella me va a tragar todito. Te dije que el puyao no iba a ser tan inútil después de todo. Quiero estar encima. Mala. De vera eres tú. ¿Y tú quién eres? Soy yo, Simba. ¿Simba? Wow. Me alegra, caleta, verte. ¿Dónde has estado? ¿Qué haces acá, chabona? ¿Qué chucha está pasando acá? Esta es Mala, mi mejor amiga. Mala, estos son Pimón y Tumba, son una masa los chabones. ¿Pero qué haces andando por ahí con estos perdedores? Eres un rey la puta madre. ¿Un rey? ¿Este felino Logi es un rey? No, flaco, no lo soy. Que sí lo eres. Y empaca tus cosas, te vienes de vuelta conmigo. Ya, mí mismo. Sí, señora. Dale, Po, vamos con ello. Vaya caga. La dura, vamos a pelear con tu tío por esta weá. Sí, flaco, este es mi rancho. Nos rajamos de acá. Hasta la próxima.
Mala ve con mi vieja y reúne a la manada. Yo iré por el garca de Jafar. Mufasa. No. Tú estás muerto. Soy yo, Simba. Y he venido a reclamar el trono. Quitao de aquí, lacra. Lo haría encantado, pero hay un problemita. ¿Las ves? Ellas creen que yo soy el mero mero candelero. Pues nosotros no, Simba es el verdadero rey de acá. Tú decides, Jafar culiao. Te baja yo te bajo a charchazos. ¿Oh? ¿Me matarás como lo hiciste con tu padre? No, yo no lo maté. Fue un accidente. Que tú causaste. Así que sí, tú lo mataste. No, no lo hice. Sí lo hiciste. No, no lo hice. Sí. Tú. Lo hiciste. Simba. Na mentira, jaja, yo lo maté. Hijo de puta. Asesino. Simba, por favor ten piedad, te lo ruego. Te mereces que te dé con la chancla hasta la muerte. Las hienas son las verdaderas enemigas, es su culpa, fue su idea. ¿Por qué debería de creerte si todo lo que me has dicho ha sido mentira? ¿No matarías a tu propio tío, cierto? No, no soy un garca como tú. Oh, Simba, gracias, eres realmente noble. ¿Cómo podría agradecerte? Pídeme cualquier cosa. Corre, Jafar. Corre y nunca regreses. Sí. Claro. Como desee. Su majestad. Oh, mis Amix. Amix, creí que había dicho que éramos los enemix. Sí, yo escuché eso. No, ustedes no entienden, déjenme explicarles, era una bromita, sí, una bromita, jajaja.